Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 6 tarík Januari 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA r hámla Mog bagir moot. Amerikar President Donald Trump or ziyólor moddimar fáisala. Bangladecór hókumotor toiyari Rohingyar mabola hól goríbar. Daw Aung San Suu Kyi re ziyólottú eri dibar nizor futor aros. Bangladecór hókumotor hátot Arkanor Rohingya gireftar. Mog bagir dháiyot toiyari Mongdo cóoror Rohingya oinno koumore farat loi zaibar kucíc. Border laine Malaysia gólibar kucíc, Rohingya lussanor mukabela. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjire dhái ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army Freedom Fighter edde héndilla Mog bagir dhái Rakhine Army loiyóna Rasidong edde Mongdor elaka loi aza goréde Zeriprang hóde zaga híyanor modde ARSA r torfóttun hámla goijjé de ibát lussan óiye buliyó Mogor dháiyor riport motafek zana giyé. Manúic ín pablik buli hoi Mog bagir dháiye lekáleki gorí aileyó ARSA r riport motafek hín Mog bagir dhái Rakhine Army de híyan zana giyé. Héndilla Mongdo cóoror modde héndilla Rohingyar Freedom Fighter ARSA zaga ókkolor modde táki de híbar modde héndilla drone edde mizail loiyóna Mog bagir dháiye hámla goijjé de íbar modde ARSA mara giyé buli hoiyóna Mog ókkole héndilla lekáleki gorí aileyó héndilla ARSA edde Mog bagir dhái loiyóna Mongdo saidor modde larái soler de íbar modde Mog bagir dhái becá-becí lussan edde héndilla jahannamot foóñsai di faijjé buliyó ARSA r riport motafek zana giyé. Mongdor modde ehón ARSA r lora din bodin bari aiyé de híyanor modde Mog ókkol becá-becí ferecanit asé buliyó hoiyé. Yián óiye de ARSA r riport. Amerikanor modde dui baror búthor modde ziti faijjé de Mister Donald Trump or uore aiyédde Januari 10 taríkor modde héndilla 30 anor uore foijjonto mabola de oinno bout kisímor mabola loi moddima gorá foredde héndilla mabola ínore adalotor torfóttun fáisala fúnaiyóna hókum gorí zaibar asé buliyó adalotor zimmadar Mister Juan or torfóttun elan goijjé. Héndilla Donald Trump ottún nize bade héndilla adalote ar noóile online or zoriya Donald Trump ore dakibot tákileyó ar híbar ukilor torfóttun Donald Trump or torfóttun ziyólodde héndilla zoribana no foredde héndilla mabolar uore afil gorí zaibolla buli báfa sinta goríleyó foóila bare cúrur modde Amerikanor modde búthe ziti faijjé de héndilla president or uore moddima loi mukabela gorá foredde híyanor fuañtina Januari 20 taríkor moddeyó Donald Trump e híbaye power re gosí loi zaibar age íbar uore moddima kúlibo de híbar modde híbattún hon torika loi mukabela gorá fore híyan adalotor torfóttun fáisala goríbar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de US riport. Bangladecór hókumotor toittár Prime Minister Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun héndilla Rohingyar uore kotole am edde genocide edde insaniyotor hélafor bara zulum goijjé de héndilla Rohingyar mabolar uore international daittor torfóttun sóiyi bisarore fade héndilla torika loiyóna modot goríbolla de zulum goijjé de hítarare dóriyóna sáza di zaibolla buli UN or modde Bangladecór hókumotor toittár Prime Minister or torfóttun dorhás goijjé de híyanor fuañtiyóna UN Secretary General Mister Antonio Guterres or hañsé yó Rohingyar uore sóiyi bisarore faibolla mabolare zoldittú zoldi hól goríyóna Rohingyar uore diyan dibolla buli aros goijjé de híyanor fuañtina Rohingya hóde íba lamba thaim foijjonto Bormar bútore zulumor mukabela gorá foredde híyanor fuañtina héndilla military zulum háiyóna Bangladecór sahara loiyé de héndilla Rohingya ókkol cántir torofódde hefazoti intezam loi nizor decót sóiyi bisar loi zonor modde modot goríbolla buli international de UN or hañsé yó dorhás goijjé. Yián óiye de Bangladesh UN report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re 2021ot military ye adamabazi gorí power coup gorí Daw Aung San Suu Kyi re ziyólot bon gorí rakíyóna 19 mabola loi 30 bosór uore foijjonto ziyólor hókum goijjé de héntu kessú homaiyóna 27 bosóror modde aníleyó héntu kessú mabola yó homai dileyó ehónor thaimor modde Bormar azazir dinor modé Myanmar Military Council toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun ziyólor manúic 6000 or uore foijjonto eri diyé dé, ér bútore Daw Aung San Suu Kyi r nam nái dé híyan. Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttun ferecanir sáte duniyar hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtina aiyér dé noiya bosóror thaimor modé muúmikká Daw Aung San Suu Kyi r bos 80 bosór furai zaibói dé híyanor fúañtina ar híbar gar aramiyotor hálot becá becí hóraf ói aiyér dé híyanor modé Daw Aung San Suu Kyi r fuaye becá becí sinta goríyena Daw Aung San Suu Kyi re zoldi ziyólottú eri dibolla bóli international de Bormar Military Council or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtina. Héndilla Daw Aung San Suu Kyi r bái zibá Mister Aung San U hoó dé íbaye mirasilla becá becí dórforaliyó Daw Aung San Suu Kyi loiyena híbar ukilor torfóttun dola óito nodidde yíanor uoreyó ferecani gorér. Yían óiye dé BBC report. Myanmar Arakan State or bútottin Mog bagi de military zulumore bordac gorí nofaronor zoriya héndilla Rathidong, Bodidong, Yangsong or bútottin áñçar laine nizor zanoré lussanor hálotor modé mukabela gorí Bangladecót góillai dé Teknaf elakar modé héndilla 40 zon hañsé foijjonto Rohingyare Sabrang hoó dé zaga híyanot duijó thaimor modé Bangladecór hókumotor border guard Bangladec BGB r torfóttun gireftar goijjé dé. Héndilla Rohingya híinoré Bormar modé wafes dibolla BGB ye kucíc gorédde yíanot Rohingya híin Bormar modé dedde óile zanor uore bicí lussan óibo dé yíanot bicí ferecanit asé ar hítararé BGB r torfóttun gireftar gorí raikké dé híyanor fúañtina. Dóra háiye dé héçe bútore maiyafuain fañs zon, gurafuain 10 zon, beçain 21 zonor uore foijjonto asé dé híyanor fúañtina. Ei Rohingya híin Yangsong or de, Rathidong or de, Bodidong or torfóttun bicí zulumor sáte border laine de héndilla doriya faraiyena Teknafot góillai dé ar hítara Cox's Bazar elakar modé asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé Dhaka report. Arakan State Mongdo cóoror modé Mog bagi de military council loi larái óil dé hálotor modé Rohingya de, Rakhine de, Hindu de, oinno koum ókkol, fara ókkolottún larái zoriya toitta refugee bonnil dé, héndilla Rohingya de oinno koum ókkolore nizor górot farar modé wafes aní dibolla buli Mog bagi dhaiye toiyarit loiyé dé híyanor fúañtina manúic híinoré talac goríyena síra gorí Rakhine de, Rohingya de, Hindu ókkolore raká zaibo buli hoi Mog bagi dhaiye elan goríleyó. RSA r torfóttun Mongdo cóoror modé héndilla kessú fara ókkolor modé Rohingya ókkolore neli zaibolla buli hókum goijjé dé hálot loiyena bicí ferecanit asé. Mongdor modé nizor farat góror modé Rohingya de oinno koumore loizaiyena rakíbolla toiyarit loileyó RSA r torfóttun Mog bagi de héndilla military larái dormiyanor modé military ye hawai jahaz hámla goríbo dé hálot loiyena Rohingya de oinno koum ókkole farat loizaiyena rakónor modé kessú manúic bicí dhorot dé ferecanit asé dé híyanor fúañtina Mongdor modé kessú fara ókkolor modé loizaiyena héndilla nam gerá modé manúic híinor photo, identity card loiyena loizadde héndilla hálotot asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor daittor hottún 300 hañsé foijjonto Rohingya border laine Arakanor bútottin zulum háiyona Malaysiat gólibolla kucíc goijjíl dé héndilla Rohingya híinoré wafes but théli diyé buliyó MMEA torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtina. Ar hítarar ehón bicí lamba thaim foijjonto doriyattún sófor gorí Malaysiar modé modot magiyóna ar gólibolla kucíc goijjíl dé héndilla Rohingya ókkolore hána fina de faní diyóna abbar wafes doriyar modé théli diyé dé hálot loiyona bicí ferecanit asé buliyó hoiyé. Héntu kessú Rohingya ókkolore basai loileyó ar kessú but théli diyé dé híyanor fúañtina. Héndilla Rohingyar mamela íinoré ehónor thaimor modé Thailandor hókumotor hottún doriyare hálotore saibolla de Rohingya ókkol góli aiyé dé híinor uore diyan di zaibolla buli Thailandor hókumotor Prime Minister Mrs Shinawatra hókumotor hottún elan goijjé. Arakanor bútore zulumor zoriya din bodin Rohingya ókkol Indonesia de, Malaysia de, Thailand de, atarafot decót foóñsar gai dé héndilla Rohingyar uore zan ókkol bicí hárizar goijjé yíanor uore insaniyotor hókor daittor hottún ferecani goijjé. Yían óiye dé Bureau Report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.